sahabat sehat, pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari tentang penyakit TBC. TBC atau tuberkulosis adalah penyakit paru-paru akibat kuman Mycobacterium tuberculosis. TBC dapat menimbulkan gejala berupa batuk yang berlangsung lama, yaitu lebih dari 3 minggu, biasanya berdahak dan terkadang mengeluarkan darah. Kuman TBC tidak hanya menyerang paru-paru, namun juga bisa menyerang tulang, usus atau kelenjar, dan organ lainnya. Penyakit ini ditularkan melalui percikan air liur dari penderita TBC ketika berbicara, batuk, maupun bersin. Penyakit ini rentan terkena pada seseorang dengan imunitas rendah, semisal penderita HIV. Selain gejala batuk yang berlangsung lama, gejala yang dapat terjadi pada penderita TBC seperti demam, lemas, berat badan turun, tidak nafsu makan, nyeri dada, dan berkeringat di malam hari. Berikut ini beberapa kelompok orang yang memiliki resiko lebih tinggi tertular penyakit TBC, yaitu orang dengan sistem imun menurun seperti pengidap diabetes, orang yang menjalani kemoterapi dan pengidap HIV, orang dengan kekurangan gizi, pecandu narkoba dan perokok, serta petugas medis yang menangani pasien TBC. Fakta yang perlu Anda ketahui seputar TBC. Untuk mengetahui secara pasti seseorang mengalami penyakit TBC, dapat dilakukan pemeriksaan yaitu tes dahak, foto rongsen dada, tes darah, maupun tes kulit. Biasanya proses penyembuhan yang dibutuhkan bagi penderita TBC cukup lama, yaitu minimal 6 bulan dan harus rutin dalam mengkonsumsi obat yang diresepkan. Indonesia sendiri termasuk 5 besar negara dengan jumlah pengidap TBC terbanyak di Asia Tenggara. Selain itu, TBC termasuk dalam 10 besar penyakit yang terbanyak dialami warga di Indonesia, di samping penyakit jantung dan diabetes. TBC yang tidak mendapatkan perawatan jangka panjang bisa berisiko mengalami komplikasi pada beberapa penyakit seperti kerusakan otak, di mana bakteri dapat berpindah ke sekitar otak sehingga menyebabkan hilangnya kemampuan mendengar, peningkatan tekanan otak, stroke, bahkan kematian. Yang kedua, gangguan mata, di mana pandangan mengabur dan sensitif terhadap cahaya. Ketiga, kerusakan tulang dan sendi, di mana sering menyerang tulang belakang. Selain itu, timbul penyakit saraf, rusak tulang belakang, suara parau, hingga gangguan menelan. Yang berikutnya, kerusakan hati, di mana terjadi menguningnya kulit serta sakit di area perut. Selanjutnya, kerusakan ginjal, di mana bakteri TBC bisa menyerang 1 atau 2 ginjal sekaligus. Yang terjadi pada ginjal yang terkena TBC yaitu penumpukan kalsium, akibat ginjal mengalami penurunan fungsi, hipertensi, nanah di ginjal, dan bahkan bisa terjadi gagal ginjal. Kemudian, terjadi resistensi antibiotik, di mana kondisi ketika kuman sudah tidak dapat dihambat perkembangannya. Dan yang terakhir yaitu kerusakan jantung, di mana bakteri TBC menyerang hingga ke katup jantung sehingga penderita mengalami gagal jantung, bahkan dapat mengalami kematian. TBC dapat dicegah dengan vaksinasi BCG yang disarankan sebelum bayi berusia 2 bulan. Selain itu, yang dapat dilakukan selain vaksinasi sebagai bentuk pencegahan terhadap penyakit TBC yaitu mengenakan masker saat berada di tempat ramai, menutup mulut saat bersin, batuk, maupun tertawa, dan tidak membuang dahak atau air liur sembarangan. Dan bagi penderita TBC, pola makan yang tepat dilakukan diantaranya mengkonsumsi sayuran berdaun hijau gelap seperti kangkung dan bayam yang kaya akan zat besi dan vitamin B, perbanyak konsumsi biji-bijian utuh seperti pasta gandum dan serealia, mengkonsumsi sayuran dan buah yang kaya antioksidan dan berwarna cerah seperti wortel, paprika, tomat, labu, blueberry, ceri, mengganti sumber lemak dari minyak goreng dengan minyak zaitun, mengkonsumsi sumber protein seperti daging unggas, kacang, tahu, dan ikan. Dan tak lupa untuk memperhatikan kondisi berikut seperti menghindari rokok dan minuman beralkohol, membatasi kopi, teh, dan minuman berkafein lainnya,
membatasi produk olahan seperti gula, roti putih, dan nasi putih, dan menghindari daging merah berlemak dan berkolesterol tinggi.